CEM tuliram ronghang election thek thedat luma mate claim hai hedat luma mate ke claim ping tung te dara jat luma Germany ti supi hi thiki dun pen non puar ni an ta hem nang chile de KSA Hamren District Committee Maipu ake hai sar thi ronghang bai thalang so JNV School longka humrida CEM tuliram ronghang election thek thedat luma mate claim hai hedat luma mate ke claim ping tung te dara jat luma epe Chelsea asong atum dharna doboma hot pherangke tum pale dunsi lamthe karjudunji aphandun lo bangso long pherangke tumalong kachithan pon la puson hinlo PGR la pen BGR longli election serak nangji an parke election pupen pathei lokle proclaim pledat le popura epe Chelsea asong claim dona bang phi sami ritakram sapia hinpen pherangke tumalong nangji thandun bangso long PGR la pen BGR an chotkali sarthi phangcho along le along ta claim serak nangji ahok lotema athi sarthi phangcho ki inu karbia khai amunit lo bonstami karbiang long along pen amithang along li dobek sita kiche ki bia khai atum dopi thep non puan ta sarthi phangcho along li chilong li derlang Lapuson kachisong boma hot pherangke atum karju hot nangchi thandun Mohan Singh tok bilapen ritakram sapi atum ningthi ningdok pen pherangke atum alok nangchi than pon Difu pen nilituma pherangke Rostam Hanse nangke Loberta Public TV Karbiang long Churolo media reporters lapen kitok alang nang litum kado be phantaning chingduk lo pima pinyar ni ge ilitum ni kiduk lo ningki oil lo lapen ge phuk dak khangjang lo ningki oil ke ilitum along li ke kangbolo lapen kivir lo VGR along li eviction serak non pu labang solong li alam chu arboretum along council lapen political leaders do an haladak chingki chingwai lo lapen social organization tum han anta hang lo te halabang so arni ake hai tuliram rong hang CEM alangli mit hang amat si kaning jelo nili ke eviction jite eviction po thar lepo pulote thar lepo lasi kopi si kapeder arek langma laki isi akarju a question mark lo tuliram rong hangsar CM alang liphan si lagi karju alam lo people lo punonte peder bomb ko ansi nang li ka peder jilang ma eviction po pulotang te nang li puthodar ni nang li notice people pu nang li ke ARO phan se nang li ke pichot ke nang li DC SP OC lapen nang li la Principal Secretary Phan Nangli eviction update piat loma lapen Nangli kipu nilitum ta porhelo nilitum ta news lang lo bangso news long Nangli kipu pon ke police tanang ke nurse tanang ke doctor tanang ke medical atim tanang ke lapen police tanang ke army tanang ke athema ka eviction tam ke phere me pusi Nangli pulo to la chini lo ra data sitame alama bang ke Pinyar ni code of conduct avilang election of Fransi nangli labangke claim ji wek pu nangli ki pu alamateng nangli lamchak chibilo ponte nangli pini penabang bang stami nangli eviction unlo code of conduct avilang mati CM sir kopi apon nangli phere lo lamuna chauhan po phan hai alangli ilituma phan jasemet council nangli CM aphan lapen political leaders doan aphan ili tumana phansi nangkang thok lokente alangli kipu CM tuliram phan ke council CM phan ke nili tumsi bihari tumsi achoy taka pangchoy akot taka pangchoy anda kapichu kopilo la alangli kaningje tap alam nang li ka phirena lang pinyar ni ka chesong songja pu doan songja pi doan ka chesong ahut pia posi malom suwe sitame police atum ke pepon etlo People say halam muna chauhan Bihari atuma phan keng sang atuma phan VGR along le long ke dot
kitu ko katuma phan piposin nang li arrest ha head lo ko piposin nang li alang li tuma phan phatek beng hai head lo athema ilitum chini nang ji ka chini ke jakong knowledge is power আমি ইয়াতে ধৰ্ণা দিছো হেৰণিত বিজিআৰ মাটিত ইভিকশ্যন কৰিম বুলি CM তুলিৰাম ৰংহাঙে কৈছিলে যোৱাবাৰ ক্ৰাফ্ট চেণ্টাৰত মিটিঙত তেওঁলোকে কৈছিলে যে 21 তাৰিখৰ পৰা ইভিকশ্যন কৰিম বুলি কৈছিলে বিজিআৰ মাটিত ইটো হেৰণিত বিহাৰীবিলাকে যে ইনক্ৰচাৰ কৰি বহুত বছৰৰ পৰা ইয়াতে থাকি আছে যে তেওঁলোকে এভিকশ্যন কৰিম বুলি কৈ পেলাই আজিলৈকে এভিকশ্যন কৰা নাই এতিয়া বিহাৰীবিলাকে তাতে ইলিগেল সেটলাৰ হিচাপে তাতে থাকে এতিয়ালৈকে এভিকশ্যন কৰা নাই গতিকে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে অতি সোনকালে ইলেকশ্যন আগতে এইটো বিজিআৰ মাটিটো এভিকশ্যন হ'ব লাগে এইটো কাৰণে আমি ইয়াতে বহিছোঁ আমি ধৰ্ণাত বহিছোঁ এইটো এভিকশ্যন নকৰালৈকে আমি ধৰ্ণাটো বহি থাকিম তাৰপিছতে বিহাৰীবিলাকে ট্ৰাইবেলবিলাকক বহুবাৰ মাৰপিট কৰিছে মাৰিছে কিবা খেৰণিত বহুতবাৰ মাৰিছে ট্ৰাইবেলবিলাকক তাৰপিছত অলপ আগতো এনেকুৱা এই ষ্টুডেণ্টবিলাকক মাৰপিট কৰিছে মাৰিছে এইটো চবেই দেখা পাইছে মিডিয়াত তাৰপিছতে অট'নমাছ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিবিলাক টেক্সেশ্যন অফিচাৰবিলাককো মাৰিছে এই কিবা বোকাজানত টেক্স তেওঁলোকে কালেকশ্যন কৰিবলৈ যাওঁতে তেওঁলোকে এইটো মাৰ্ডাৰ কৰিম বুলি তেওঁলোকে মানে প্লেন কৰিছিলে Jermili tisupi hitiki dunpen non puar ni anta hem nang cilede. Munida kaya long hembrit coboce tanglu pulote osomar ar jepenta aning cepat he ido. Api pen apo labang hini ang bong pen ke apaya bang si cing honce. Lapusonang bong pen jermili tisupi arta ing koira ke thom lapen sentar kanya tiso arong arta jumhek ilitomang jerta apayari deng mate hempen hithi dunji pupen ajo kedamtang matijong ni phain koira phor ni pen hempen bar joi non puar ni anta hem nang chelele de apai kaching honayaki bisilo sonsi apaya bang halabang soar ni pen non puar ni anta chu thekhe jun thekhe aning arlo mekri meklang pen donang lo bonta aso aphan kaching hon pik penajok birta achitaya longta pacheta khai hedarlo nisu piwangji pu aning chepat heajok bonta pinyar ni anki chonghong bomta wangwe lapen lamri hing pen birta kachelong le penajok police station alongta miss report sitami pidam tanglo sita raikom sai khiatumta ripi bomta long pithek thedarlo lasi apaya bang rat ahong chetaya long aning kidu kachiru kataram pen nang ripi dun thapura photo paklang pen nang ripi dun thapu pen chuning rilo tangte la asar pi kachiru pen kachuning ria mohor langpon ikha jongsi ke theklong abang phubang phi aling ta pachini ji pulote la aber ke jonga number along call ik dernon 6900976982 lapen 8812813546 lapen 9365395492 News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nasi kedan cuy ma punya animang tadi kecong hong. Ni sepi kecing tadi kelang kaki dateng lo.
KSA Hamren District Committee Maipu Ake Hai Sarthi Ronghang Bai Thalang Su JNV School Long Kahumridang Pini ni Pai Krihini Theria Chiklo Hamren District Committee Maipu Ake Hai Sarthi Ronghang Lapen Ari Sang Ho Tumbai Thalang Su JNV School Long An Kahumridang Alang litumpen kahumridam nang koke JNV School Long Aron Repen admission kipia puthaksi humridam lo Lapen alang litumpen RTI sitami jokpon lo pusi thanpon Lapen penang student tum private school long Charlie pen government school long pass certificate pon pen admission dun polasi labang solong kaceram dun teacher atuma phansi dami sodak pen insai ponji pusi mai phua hin pen lamthi chipaklang pon Dongka mukam pen nili tuma pherangke rangsina kathar nang kilo berta public TV Karbiang lo Si iltung Karbilo Charlie song pen pini isi ka homri ke bang matela ke West Karbiang long wathap langso JNV alo mangso school long litum ka homri ke bang ka nang ko kalam thila sonan lo ar jiding kloi pen iltum birta long bo malam thila puson lo je lada ka bang aron repen admission kipi la bang do ko ka ti posin iltum dak nang bang lo tapen itum RTI samisi loch lo lada pining and inkan pining aso sengkan long atum interview and ikelo stame ki ongdung students atum bang la son si claim je private school long Charlie dun po komani government school teacher ben chimi upol atum bang ke isi certificate and that po counter sign and that ki pusin tum birta long asila bang kumani konani teacher tum si dokok pote itum Karbilo Charlie song pen la bang pinrem vek po la pen la bang so kipidunang ko kalam tinil tum bangsa me lam klarang pini kali peten nil tum la bang so ka che song bang so dak pen lang litum bangsa me tum pinrem po nang koi le ben che song po nang koi Nilif ahawar borpung tarapung arada phan berta kimi Borpung tarapung atabar kasilam ponji aphan KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ajak ding kluipen borpung tarapung arat aphan kachicha lasua tengpen towar kasilam ponji aphan therponi phai krehini ar nilong isomponpo labang so towar kasilam ponji aphan 1096 prolatang ka panong pontanglo lasolong dolong sitami troxi an silam ponpo BJP Ratcharia Songbang Detpen Nilif Alongta Ason Kaching Thora Monangli Ulu Pusi Nilif Local MSC Pabitra Rong Pining Jepon Lapen Rongarat Atum Pensitami Lamthi Chipak Langpon Lasonsi Langsumi Pike Damatowar Number Alang Roy Along Dolong Koilamati Along 10 Beach Hospital Koilamati Market Ahem Chuki Hola Pen Silunijan Atowar Chuki Hola Sport Complex Hemso Litren Ahem Lasonsi Towar Milang JJM Pregjam Kaching Thora Monangli Ulu Pusi Kachuru Alam The Chipaklang Ponrenti Chuki Hola Pen Nili Tuma Pherangki Tharson Teron nang Kilo Berta Public TV Karbiang Long 2017 pen situm isi pen isi development ki claim pangcheng lo sila so prang anilip la pen non anilip ke prek check akachelar nangli tom jong si humri lo protang te thekdam longji choki hola towar silunijan pen dak sanglang khatan BBDC road labang so towar awastha bipin halaso BJP government ma we ko sila so towar se tame neli tom haidet pen raratum ahirjume nang pidun lo raratum ingwai lo neli fan MSC nang paman lo nasi rat aja kong ben nili raratum jakong nang ki pipen ahirjume nang ki pipen nili along tel government ben nisit poisi scheme do haloso nisit donor minister pen sila bangso I scheme nang sanction pilo nasi labang so towar penap ilitum foundation le po atheke chief minister ahirjume pen alang le ka claim ka chipiduk pen la pen ilitum kaduk kowi ka chuning ri pen honorable Dr. CM Dr. Tuliram Ronghang sar kacuning ripen lapen kadukawi Dr. Numol Momin MLA lang tum kacuning ripen labangso towar non sanction pitang lo lapen tender setame call air lo lapen
labang so tawar non contractor tum ki claim pang chengpo la si penap la ke foundation stone li program penap duji la si ningarong pik hamen tu akai pe lonela bang so tawar puthak itum kaselam pg phan hadak ke do inglong arat ke do borpung punon tarapung punon kisung ke boy alang tum labang so tawar ka bedet pen ajok kisu ki une hut thidunga kisung du la si ajat punon road communication jong si memetic plotang de kaprek infrastructure development itum ki claim ye phan sung o lam rong hang la penilitum dak bukazanel nimol mumin la penakula dak tum local mec dak tum nili pawitro rong pi alang tum mat masami nili tum lang sumi pi rong ke mihin pen suri kecur yelo bangso hem ki kim kerang lake bjp sarkar pen sinang pilo apo si bjp sarkar tum phanstame choro par piglo aske nili tum chok par piglo kolamati arar tum sistem nili tum chok par piglo labang so scheme nangki pipen labang so hem nangki kim kerang nangki patang pipe meja phansi nili tum bangke chuni ridun thulo ngarong pik ateke penap ni phai krehini ke thom surihini reng kor player ni bangke ini tum Karbi Anglong Autonomous Council along Manpeng ke Doklong la pen tum phan asong yapo ake hai Dr. Tuliram Ronghang la pen ilitum kaching hon la pen ningi chethene Manpeng ke do Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Mumin pen chenglok tim Karbi Anglong atum antai ilitum long na humri po nang ke humri ya the bangala henlo ilitum ajak dingklui pen akar inai la pen ning ke hang nai jasemet ilitum inglong arena phan atheke nili block pen ha borlang so la pen borpung tarapung an chedon thora towar kang pujia phan matalong ki somji phan si penap na humri ji pusni tum arjulong lo lapsining arong lo la sila bang so sai penap ki cheng pen mo tang tik an sita misen pen ki klem ke dam ponlong pam meji phan si arna mangno sita me ahirjume hang ponlo la si ningarong lo Karbi Anglong Autonomous Council hin pen la pen Assam government hin pen itum phan misen awar sai nang pi la pen itum phan kang honang kang jin support BJP sarkar phan ili kachuro pi pajir pon lo an hello penap mai long nang tum pen ka pathik duma bang an si amu pachitong sona kina penap ni tum pen tong sekora mai pinak sita men ni tum bang ke kom nai sita bang suriner kepen surik kep amu chitong iji